Desa Adat Bebalang adalah desa yang terletak di Kecamatan Bangli, Kabupaten Bangli. Pada episode kali ini, tim Ista Dewata mengajak Anda berdharma yatra ke Pura Dalem Tarukan. Secara administratif, pura ini terletak di Banjar Tegal, Desa Adat Bebalang, Kecamatan Bangli, Kabupaten Bangli, pada ketinggian 400 meter dari permukaan laut. Batas-batas Pura Dalem Tarukan ini di sebelah timur berbatasan dengan wewidangan Banjar Tegal, di sebelah barat Banjar Bebalang, di sebelah utara Banjar Tegal, dan Banjar Bebalang di arah selatannya. Pura Dalem Tarukan ini dapat dicapai dengan menggunakan kendaraan bermotor atau mobil dengan jarak tempuh kira-kira 1 kilometer dari pusat pemerintahan Kabupaten Bangli atau sekitar 40 kilometer dari pusat kota Denpasar. Wewidangan Pura Dalem Tarukan, Pura Parhyangan Betara Putra, Ida Betara Balangan, magenah ring Banjar Tegal, Desa Bebalang, Kecamatan Bangli, Kabupaten Bangli. Sejarah keberadaan Pura Dalem Tarukan ini berawal dari digelarnya karya atiwa-tiwa di tempat yang akan dijadikan pura. Setelah selesai dilaksanakan karya atiwa-tiwa di tempat tersebut, pada prosesi nyurut di mana uang kepeng pada pejatian ukurannya beda pada biasanya, serta uang kepeng tersebut diambil oleh prajuru dan translah jero mangku yang muput karya tersebut. Dalam trans tersebut, pemangku menjelaskan bahwa uang kepeng di dalam kedua pejatian tersebut merupakan pertima bagikan turunnya Ida Betara Dalem bersama putra beliau. Dan bilamana tempat ini dijadikan pura, maka pujawalinya bertepatan dengan Tumpek Krulut, serta diberi nama pura tersebut dengan Pura Dalem Tarukan Parahyangan Ida Betara Putra Balangan. Matangi palinggih puniki, malarapan semeton Gede Pulasari sane wenten ring Banjar Tegal puniki, ring tapengan punika, semeton titiang riki, Dadia Gede Pulasari, pacang ngwentenang karya atiwa-tiwa bakti majeng ring leluhur. Pamargi punika ring genah puniki nyelang genahe puniki kaanggen genah atiwa-tiwa. Riantukan genah puniki kadrue antuk krama adat Banjar Tegal. Nah, disampune genah puniki prasida kapaica saking krama adat Banjar Tegal kaanggen karya atiwa-tiwa, iriki titiang ngamargiang karya atiwa-tiwa ngantos saking ngaben rauh maproras. Pamargine puniki mamargi taun 1988. Salanturne disampun puput karya atiwa-tiwa puniki, santukan genah puniki kadrue antuk krama adat Banjar Tegal, pikamkam semeton titiang riki pacang kawaliang malih ring krama adat druene. Ring sajeroning pacang ngwaliang, patut titiang sane nyelang ngwaliang sampun prasida bersih sekala niskala. Ring sekalane puniki bersih, patut tan wenten sampah malih ring genah puniki. Sios ring punika ring niskala ngamargiang yadnya patelah-telah, mangda genahe puniki mawali kadi sakadi sane sampun-sampun. Ring sajeroning pamargi yadnya patelah-telah puniki, ngamargiang riki ring genahe puniki, ampun usan mamargi yadnya, nah, patut pacang nyurud puniki bakti-bakti puniki. Irika ring aturan ring surya sane marupa bakti pejati, irika kakeniang paturun jinah bolong kekalih sane sios ukurane ring jinah bolong sane biasa puniki. Nah, disampune puniki, jinah bolong puniki kambil, ring semeton drué, karauhang ring jero mangku sané ngamargiang yadnya punika, nglantur jero mangku puniki kasurupan. Riantukan dané sampun kasurupan, titiang lungsur majeng ring sané kasurupan, sapunapi kawéntenané puniki. Antos wénten malarapan antuk jina bolong, ngantos wénten kasurupan. Nah, kabaos jina bolong sané kekalih punika, wantah punika pratima pinaka turun Ida Betara Dalem sareng ring putran Ida. Titiang nakénang malih ring tapengan Ida Betara Dalem Tarukan sareng putran Ida, sira putran Ida sané nyarengin Ida tedun, asapunika titiang. Nah, kabaos sané tedun wantah Ida kasarengin ring putran Ida sané maparab Putran Jaya. Nah, indik Putran Jaya titiang nénten taler uning. Lédang mangda jenar niki. Nah, ring kajenaran puniki kabaos ring sané kasurupan wantah balangan, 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 asapunika ngantos pang tiga. Taler wénten paica panurgahan, yén prasida di genahé niki nangiang palinggih Ida, pawaliané niki nuju dina Tumpek Krulut, parab pura, Pura Dalem Tarukan. Seperti umumnya pura-pura lain di Bali, Pura Dalem Tarukan dibagi menjadi tiga mandala, yaitu Kanistan Mandala atau jaba sisi, Madya Mandala atau jaba tengah, dan Utama Mandala atau jeroan. Dengan luas sekitar 15 are, Pura Dalem Tarukan terdiri atas beberapa buah bangunan suci, pelinggih termasuk pelinggih pokok pura. Utama Mandala pura ini berada pada bagian paling timur, dengan pelebahan yang lebih tinggi dari Madya Mandala dan Nista Mandala. Di jaba sisi terdapat Candi Bentar, pelinggih tugu sedan kilang-kilung di arah utaranya, wantilan dan bale los genah makarya ulam bakti. Menuju ke Madya Mandala terdapat Candi Bentar sebagai pintu keluar masuk. Di selatan Candi Bentar terdapat pelinggih lebuh, bale gong, pelinggih sedahan batu dinding, dan bale perantenan di arah utaranya. Menuju ke Pura Dalem Tarukan terdapat dua buah apit lawang. Menuju Utama Mandala terdapat Candi Kurung atau Gelong Kori sebagai pintu keluar masuk dan Bale Kulkul di arah selatan. Di Utama Mandala ini terdapat beberapa bangunan dan pelinggih, di antaranya pelinggih Padmasana, pelinggih Meru Tumpang Pitu, linggih Ida Betara Dalem Tarukan, Betara Putra Ida Betara Balangan, pelinggih Pangaruman, pelinggih Gedong Sari, pelinggih Pangayatan ring Dalem Ped, pelinggih Gedong Dalem, pelinggih Panggungan, dan pelinggih Dasar. Dari arah timur menuju ke barat terdapat beberapa pelinggih, di antaranya pelinggih Sedahan Bujangga, pelinggih Betara Siwa Bayu Geni, pelinggih Sedahan Betara Siwa, pelinggih Gunung Agung, pelinggih Gunung Lebah, pelinggih Mas Pait, pelinggih Ngelurah, dan pelinggih Bale Gajah atau Bale Gede. Di tengah-tengah terdapat pelinggih Pesamuan dan pelinggih Bale Siang Sangga di arah selatannya. Pelinggih-pelinggih sané wénten ring Pura Dalem Tarukan, Parhyangan Ida Betara Putra, Betara Balangan, kaping siki, ngawit saking kaler kangin, Padmasana. Usan punika, delod punika, pura, palinggih Peru, panyimpenan Ida Betara. Delod punika, pangaruman. Delod punika, Gedong Sari. Delod punika, Gedong Dalem. Padma capah sané ring ajeng punika, Parhyangan Ida Betara Dalem Nusa Ped. Sané mula kelod mangkin aturang titiang, pinih kangin punika Balé Panggungan. Genah bakti panggungan. Dauh punika dasar Parhyangan Ida Betara Baruna miwah Ibu Pertiwi. Dauh punika Balé Siang Sanga utawi Balé Peselang. Puniki sané mula kaler mangkin aturang titiang. Pinih kangin puniki, Pura Gunung Linggih Parhyangan Gunung Agung. Dauh nika Parhyangan Gunung Lebah. Dauh nika Pura Mas Pait Majapahit. Dauh punika Ngrurah Agung. Sané kaler kangin uningang titiang. Ngawit saking buju kaler kanginé puniki Jero Sedan Bujangga. Ampun kénten palinggih panyimpenan Arca Barong Ida Betara Siwa Hyang Bayu Geni. Ampun kénten padma ring depané puniki Padma Capah, Jero Sedan, Betara Siwa Bayu Geni. Mangkin Balé Gedé utawi Balé Gajah. Sané ring tengah-tengah puniki wantah paruman Pasamuan Agung. Nglantur puniki ring bucu kelod kauh, puniki, loji genah panyimpenan. Mangkin rauhang titiang ring jaba tengah utawi ring madya manala. Kaping siki, Balé Kulkul. Genah panjenengan kulkul. Usan nika, delod nika, Balé Gong. Mangkin saking Balé Kulkul ngalerang puniki Gelung. Ring ajeng Gelung wénten palinggih apit lawang kiwa tengen. Sampun kénten wénten palinggih lebuh genah pangeluaran. Di samping punika wénten palinggih batu dinding. Nah, nika ring jaba tengah niki balé lantang, miwah pawargan. Mangkin nglantur ka jaba sisi nglintangin Candi Bentar. Ring jaba sisi wénten wangunan ageng kekalih wantah genah wewalén utawi genah makarya. Ring sudut kaler kauh wénten palinggih asiki punika sedaan, Kilang Kilung. Punika. Pamedal sané ring jaba sisi antuk bedogol kekalih. Pemugaran Pura Dalem Tarukan ini sudah melewati empat tahapan yang dimulai dari tahun 1994 hingga tahun 2019 secara bertahap. Pemugaran diawali di jaba sisi, dimulai dari wantilan, Balé Gedé, berikutnya tahun 2004 di jaba tengah, di antaranya Balé Gong, Balé Lantang, dan Pasamuan Agung di utama, selanjutnya di tahun 2013 pamugaran Balé Saka Sia, dan yang terakhir di tahun 2019 adalah tembok penyengker. Nggih, ring tahun 1994 nika pamugaran ring jaba sisi. Sampun kénten, saha wantilan kekalih. Wus punika ring jaba tengah tahun 1994. Balé Gong lan Balé Lantang. Wus punika pembangunan Pasamuan Agung tahun 2004. Wus punika Balé Saka Sia tahun 2013. Lan tembok penyengker tahun 2019. Pangempon Pura Dalem Tarukan berasal dari Krama Tegal Tulikup Gianyar dan Angkling Gianyar yang berjumlah keseluruhan 95 kepala keluarga. Para pangempon ini bertanggung jawab penuh atas keberadaan pura, meliputi pemeliharaan, perbaikan, penyelenggaraan upacara, serta pelayanan terhadap masyarakat yang mabedek ke Pura Dalem Tarukan. Iriki ring Banjar Tegal, pangemponé sareng 85 KK. Wus punika ring semeton saking Gianyar, saking Telikup Gianyar, sareng limang KK. Taler ring semeton saking Angkling Gianyar, akéhné limang KK. Dadosné samian majumlah sareng 95 KK. Pujawali atau tata upacara keagamaan yang dilaksanakan di Pura Dalem Tarukan ini dapat dikelompokkan menjadi dua jenis, yaitu upacara yang bersifat rutin dan upacara yang bersifat insidental. Upacara keagamaan yang bersifat rutin yaitu pujawali atau piodalan yang dilaksanakan setiap 6 bulan dan setahun sekali. Berdasarkan perhitungan wewageran dan wuku, pujawali di Pura Dalem Tarukan ini jatuhnya setiap Tumpek Krulut yang nyejer selama 3 hari. Patirtan iriki nemonin Tumpek Krulut. Ida Betara jejer salami tigang rahina. Pura Dalem Tarukan ini memiliki beberapa keunikan, di antaranya sering terdengar suara genta di luar pelinggih di arah timur laut. Selain itu, keberadaan pura ini dahulu merupakan tegalan atau tanah kosong yang tidak pernah menjadi tempat pemukiman. Dan setiap sore harinya biasanya pemuda-pemuda berolahraga di tempat ini. Yang menjadi keanehannya, bola yang dipakai untuk bermain sering pecah pada hari-hari tertentu. Ini kawéntenan riki ngawit saking genah riki kawéntenané sampun unik niki. Napi mawinan? Ring genah puniki kadi atur titiang inuni, wantah puniki tanah panegalan. Nénten prasida katandurin punapa-punapi, napi sané tandur sampun ngreres tan prasida tumbuh becik. Tios ring punika taler genah puniki memang ten naenin dados tempat pemukiman. Sampun neng saking lami ke lami. Nika keunikan kaping siki. Keunikan sané kaping kalih, disampune wénten perencana pacang nangiang palinggih riki, tetep wénten suara genta yén sampun matangi nangiang ngaturang palinggih riki, ngaturang yadnya, suara genta sané kaler kangin puniki sampun masuara. Napi malih daweg niki tedun pratima punika, usan punika panjaké ngraina ngaturang yadnya, Genta drika taler sareng masuara. Sané kaping tiga, genah driki naenin ring muda-mudi druéné kaanggén genah tempat olahraga, tempat permainan voli. Ten ngantos satu minggu niki kegiatané sampun tetiga nelasang bola. Bola druéné kéwanten ampun ulung kangin niki. Ambila sampun pecah. Yén napi mecahang ten uning. Yén baosang puniki anak kesurupan, wénten kesurupan cek cingakina kocap sané kesurupan puniki maosang ulané puniki ageng pisan munggah ka pelinggih. Kémaon semeton sané tiosan, sané ten kesurupan, nénten manggihin. Niki sang kesurupan sané maosang. Yéning secara kasat mata puniki wénten ula panjang pisan. Wénten nglintang saking kelod, nglintang kalér. Ten sesuai antara besar dan panjang. Pura Dalem Tarukan merupakan pura penyungsungan umum untuk memuja Ida Sang Hyang Widhi Wasa dalam segala perbawanya atau manifestasinya sebagai tempat memohon kesejahteraan umat. Harapan tiang dados beduluan ageng niki, asiki, ring semetonan titiang mangda napi wastana pakilitan semeton Balangan sajebag Bali mangda rumaket. Harapan tiang ring pemerintah niki nggih, titiang nunas wantuan ring pemerintah napi sané wénten diriki mangda mecikang ring sajeroning palinggih mangda prasida ajeg pungkur wekas.